Hátækniverkfræði er blanda af vélaverkfræði og rafmagnsverkfræði og svo er mikil áhersla á forritun. Eitt af því sem að fólk eru að hugsa núna er að tæknin er að breyta svo hratt, róbótar taka af öllu hvað ég að gera í framtíðinni. Okkar nemendur munu alltaf geta tileinkað sér nýja tækni og nýtt starfsumhverfi. Verkefni sem við tókumst á við í bæði Mechatronics 1 og Mechatronics 2 hafa nýst mér beint í verkefnum hér hjá Efli. Kennararnir eru allir bara frábærir, frískir og bara tilbúin í að leggja mikið á sig. Mér finnst aðstaðan æðisleg. Þetta er rosalega mikið verklegt. Mér finnst mjög gaman að gera eitthvað með höndunum. Að námi lóknu þá langar mig að geta gengið hérna út, fengið góða hugmynd og framkvæmdina. Mér langar að leysa vandamál sem að geta hjálpað fólki. Taka þátt í einhverjum breytingum sem eiga sér stað núna.